Ya, ka nyang meunan sih? Beutôi, ya, beutôi. Nyoe kan ribuan manusia yang punya media hari ini dia rekam layar. Tapi yang bahwa ilong pakon Abu Syik kujeuet peugah haba ngon droen lagèe nyoe. Nan tukot? Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Meunyoe gata beriman, ci peugah haba gét-gét sesama beriman. Karena tanyoe hana geupeuduek permusuhan di Allah. "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama orang beriman kita bersaudara. Musuh kita bukan orang Islam. Siapa juga? Musuh kita adalah asyaddu a'dukum nafsukum. Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu sendiri. Ka nyoe meunan? Iya, iya. Karena dipeuduek amarah lé syaitan, dipeuduek amarah lé nafsu, akhirnya geutanyoe terjebak. Terjebak dengan kemarahan. Watèe geutanyoe marah, maka hilanglah kebaikan geutanyoe. Jadi, 'oh watèe ka brat-brat beungèh, tacok apé-apé tapinah lé siat. Bèk tapeuleumah droe teubungèh, itu pue that lé ureueng seolah-olah hana perdamaian. Lôn kujeuet peugah, karena Allah geuyue. Kujeuet sampaikan apapun, walaupun ribuan cacian makian, lôn na kubeuet Quran, Abu Syik. Idroen pih na neubeuet. Geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk geuh, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wahai anakku, sampaikan apapun yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar, walaupun ribuan nyawa, ribuan manusia membencimu. Bersabarlah di atas sikap itu, karena Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin. Saling mengingati sesama beriman, sesungguhnya itu akan ada hikmah tersendiri yang Allah Ta'ala simpankan. Pasti na manfaat. Jadi bèk taungkit-ungkit masa lalu ureueng laén. Ilôn sabe lôn peugah bak ureueng nyoe. Kiban cara Abu Syik cukup teuga iteunak ulama? Kon, Abu Syik nyan kon geuteunak ulama. Tiga nyang meunan bahasa droe geuh. Lagèe dalam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Nyan bahasa Arab. Dari arti terjemah ngon bahasa Indonesia, "Tabbat yada" nyan, "Celakalah engkau, wahai Abu Lahab." Bahasa Indonesia meunan. Bahasa Aceh, "Empah paléh keu Lahab." Bahasa Aceh jameun, "Nyang ma keu Lahab." Ka teumeunan. Jadi nyan meunurot terjemah lah. Ka nyan meunan. Abu Syik nyan ureueng laweue. Nyan igat nyan watèe geuteumeunak-teumeunak nyan karena igat nyan, nyan bahasa droe geuh. Cuman igat nyan geupeugah haba lagèe Saidina Umar peugah mungkin, "Khatibu bihasabi uqulihim." Peugah haba ngon ureueng, ureueng deungoe. Meunyoe ureueng deungoe ureueng klo pane jeuet that, ka payah tamat bak jaroe tahu. Nyan Abu Syik. Insya Allah ureueng Aceh, ureueng Aceh dan droeneuh ureueng Aceh, tanyoe ureueng Islam, alhamdulillah geubri lé Allah gohlom klo tu. Nyang lagak beungoh nyoe beuna Teungku Imran ju. Nyoe roh na lôn, na juri, na ureueng yue pri garéh. Nyoe na hakim garéh uroe nyoe. Teukeudi meunyoe dawa ka na hakim garéh. Tapi alhamdulillah, lôn jaweueb bak Bang Imran, "Bang, meunyoe droeneuh ureueng Aceh, tanyoe ureueng leubeh di ateueh rhueng dunia, orang yang hebat adalah orang yang berani meminta maaf setelah berbuat salah." Lôn tiep malam kulakée meu'ah bak ureueng, meunyoe salah na peumeu'ah. Pakon ka teugleng Abu Syik, poh na lé sinyal Abu Syik buat, kiban nanggroe maju na sinyal lé.